يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча АллахӀа ший дина тӀа соцавар иман дилла болаш болча наха мара хилац, хӀана аьлча иман дилла болаш бола нах ба лакха волча АллахӀ хьехаверца, АллахӀа гарга болхаш. АллахӀа ший дина тӀа соцавеш вар ва лакха волча АллахӀ дукха хьехавеш вар. Даим цунна ший мотт бокъ ца болташ. Лакха волча АллахӀ хьехавеш. Цудухьа лакха волча АллахӀа ший сийдолаш долча Къуръан чу хестабу Даьла хьехавеш болаш бола нах. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا. Уж ба уж йоах иман дилла болаш бола нах. وتطمئن قلوبهم. Шоай дегаш паргӀата долаш, дегаш тем хулаш. Мишта, сенца хулаш ба из? بذكر الله, лакха волча АллахӀ хьоахаверца. АллахӀ хьоахавича дегашта тем хулаш бараш ба уж. Даим цӀена. Уж Ӏуйранашкахь болча хана, уж сайранашкахь болча хана, уж Ӏуйранга баьлча, уж сайранга баьлча, лакха волча АллахӀ хьехаверца паргӀато хул цар дегашкахь яхар да. Уж ба уж лакха волча АллахӀ ший хьехавергахьа совцабераш, чӀоагӀбераш. ТӀаккха йоах лакха волча АллахӀа: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ай, лакха волча АллахӀ хьехаверца ма хулий дега тем хилар? Хилац. Хадолаш дола хӀаманца тем хилар лохаш волча сага цунна тем хургбац дега. Са паргӀата хургвац из, даим цӀена са хьувзаш хургва, Даьла ца хьехавеш волча сага. Иштта да цун хьал. Цудухьа иман дилла болаш бола нах хестабу лакха волча АллахӀа ший сийдолаш долча Къуръан чу. ХӀана аьлча, уж иман дилла болаш бола нах, цар дегаш агаш долаш дар лакха волча АллахӀа шоашка хьоахавича, Къуръан аяташ царна Ӏодийшачул тӀехьагӀа, уж Даьлах кхераш хилар, цар иман совдоалаш хилар. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Иман дилла болаш бола нах малагӀаш ба аьлча, лакха волча АллахӀ царга хьоахаваьчул тӀехьагӀа, царга АллахӀ хьоахавича, АллахӀах кхера аьлча, е АллахӀа иштта йоах шуга, АллахӀа вешта йоах шуга аьнна, сийдолаш долча Къуръан чу Ӏа царна аяташ хьадоаладича, Даьла Элчано яхар Ӏа царга дӀааьлча, дегаш ага цар йоах кхера бале. Къаьстта жожагӀате ювцача метташка. Кхера денна дегаш агаш бараш иман дилла нах ба, хӀана аьлча царна асар хул из Къуръан аяташ Ӏодешарца. وإذا تليت عليهم آياته. Цу лакха волча АллахӀа аяташ Ӏодийшача царна, زادتهم إيمانا. Цар иман совдоал йоах. ХӀана аьлча Даьла аяташ царна Ӏодешаш хилча, дукхагӀа дий хьона Даьлах кхераре, дукхагӀа лакха волча АллахӀ хьавовзар хул царна. Духхьал къахьегаш хул уж хьавовзаргахьа, из кхетаде хьажаргахьа, сийдолаш дола Къуръан. وعلى ربهم يتوكلون. Цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа тӀа болх тӀабехк цар. Хьа веза хинна вола Даьла, хьа кара да хьона тхо, хьона балаб оаха болх тӀа яхаш. Хьога мара бац тха болх, кхы цхьаннена тӀабаллалца оаха хьона мара. Иштта хул цар хьал. Цудухьа тайп-тайпара метташка лакха волча АллахӀа ший сийдолаш долча Къуръан чу дийцад, лакха волча АллахӀа дина тӀа соцавар мишта да дувцаш. Къаьстта моастагӀчоа духьал эттачул тӀехьагӀа бусалба саг, иман дилла волаш вола саг. ХӀана аьлча моастагӀий вай заман чухь, хьалха заман чухь болаш хиннаб уж дина моастагӀий. Эггара хьалхара дар да Дала шийх даьккха долаш дола иблис. Шийх даьккха долаш дола иблис. Иштта да адам хьисапе болаш бола нах, тахан нах Даьла динах юхабетташ болаш бола нах. Уж хьоабаьб моастагӀий ба аьнна лакха волча АллахӀа. Иштта ба тайп-тайпара тахан Даьла динах юха мел етташ йолаш йола хӀамаш. Саг лоравала везаш царех. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах, хьахайташ. Дина гӀо деш волаш вола саг вий, Даьла динца къахьегаш волаш вола саг. Е ахчанца хьийга, е дегӀаца хьийга, е Ӏилманца хьийга, е гӀо-новкъостал даь, тахан дукха хьужаренаш йотташ, маьждигаш хьадеш къахьегаш ма бий бусалба нах. Цига дакъа лацар да дукха долча хьалехь тахан наха деча дикагӀа дар укх заман. ХӀана аьлча, Даьла дина дӀа-хьа даржаш йолаш ха яр, паргӀато йолаш ха яр бусалба наха. Тахан миссел паргӀато я аьнна хеталургдоацаш. Цудухьа тахан къахьега дезаш ва. Дийша вар ва, дийша воацар ва. Дийшар къаьстта тахан даӀват дӀадеш бусалба наха. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, вайга деш да ер хитӀаб. Тахан вай бусалба нах да, иман дилла нах да вай. إن تنصروا الله, лакха волча АллахӀа оаш гӀо дой, АллахӀ-м хьашт вац вайга. Амма бакъда лакха волча АллахӀа цо хьадайта долаш, Ӏодоссадаь долаш Къуръана оаш гӀо дой, цун дин дӀаоттадара оаш гӀо дой, Даьла Элчан суннат оаш дӀаоттаде яхар да из, хӀана аьлча лакха волча АллахӀа царна бакълийна дарж да иман дилла болаш бола нах. Иштта Даьла Элчано хьадена долаш дола суннат, из бакъдаь, из дӀаоттадаьраш ба уж. ينصركم, шоана гӀо дергда шоана лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа дин дӀаоттаде оаш къахьегаш хилча, Дала паргӀато ергья шоана, хьаделладда шоана из наькъаш яхар да из, из дин дӀаоттаде. Къуръан из хьехар дале, хьехам бар из дале, хьужаренаш хьаяр дале, Даьла дин дӀаоттадар дале. ХӀана аьлча укх заман чухь къаьстта дий хьона бидӀаташ даьржа йолаш йола зама я ер, дукха нах галбаьнна. Укх хана миссел хьашт долаш дац Даьла Элчан суннат дӀаоттаде дезаш. Иззал чӀоагӀа хьашт долаш да укх заман Даьла Элчан суннат дӀаоттаде. Из дӀаоттадеш мискача къахьегар, тахан ший Ӏилма долаш веце, из ховш волча сага гӀо дар, цо из дӀаоттадергдолаш. Иштта хила деза из. Оаш къахьеге, лакха волча АллахӀа гӀо дергда шоана, йоах. ХӀана аьлча АллахӀа дина оаш гӀо даьчул тӀехьагӀа Дала гӀо дергда шоана укх дунен чухь, ахарта ден чухь. ويثبت أقدامكم, Дала шун когаш совцадергда нийсача хӀаман тӀа. То есть цу тӀера ца доалийташ совцадергда шо яхар да из. Вай даим цӀена дий хьона хьехамаш мел деча хана дувцаш да-кх из. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьийха долаш дола дуӀа. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ва дегаш хувцаш вар, кӀалтӀадоахаш вар. Лакха волча АллахӀа кара да уж дегаш. Са дог соцаде Ӏа хьай дина тӀа яхар. ХӀана аьлча АллахӀа хьа дог соцадой дина тӀа, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама Ӏа леладой, соцаргдац из дог. АллахӀа къахетамца мара, АллахӀа товфикъ даларца мара, нийсача хӀаман тӀа. Иштта хила деза сага Ӏакъидат а. ХӀана аьлча АллахӀа хьо нийса ца вой цу хӀаман тӀа, соцалургвац хьо. Могаргдац хьона. Къаьстта укх заман, хӀана аьлча фитнат долаш йола замаш я ераш. Абу ХӀурайратагара дийцача хьадисагахь доагӀа, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, аьлар аьнна: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم. Къахьега дика йолча Ӏамалашца, аьнна, шоана фитнаташ хьадалалехь. Как раз таки хӀанз йолаш йола зама я из, фитнаташ йолаш йола зама. Нах занять баьб укх заман. Дика хӀамаш хьаде аьттув балац наьха. ХӀана аьлча дуккха фактораш я цунна духьал. Интернет я, телефонаш я, тахан дунен хӀамаш да эшам болаш дола наха. Наха дезаш дола дезараш да дукха долаш дола хьалехь. Уж хӀамаш Ӏалашде гӀерташ, лакха волча АллахӀ хьехаваргахьа, дика Ӏамалаш хьаяргахьа кӀоадало я саго. Къаьстта сагӀа даларгахьа, суннат сагӀа даларгахьа. Ӏилма дешаш латтача моттигашка дӀавахалахь. ХӀана аьлча Ӏилма дешаш латтача моттигашка атта дӀаболхац нах. ХӀанз тахан дуккха моттигаш я-кх, Ӏилма хьехаш я, хӀама Ӏомадеш йолаш моттигаш я, цига дӀаболхац нах. Къаьстта дий хьона лекци йодаш хилац, лекцех къахьегац дӀабахе. Шоашка ладувгӀац, шоашта пайда эцац. ХӀана аьлча, сенна из аьлча, фитнаташ да уж. Эггара доккха долаш дола фитнат да иблисо деш дола фитнат. Цига хьо дӀа ца вахийта. Дукха хӀама духьал доаккх цо хьона. Дунен хӀамаш да саго хьалхатетташ долаш дола. Динца даргдац аьнна хеташ долаш дола хӀамаш да уж. Уж юхатетта дӀаваха веза из. ХӀана аьлча цо из дой, кхы а чӀоагӀа дий хьона, كقطع الليل المظلم яхар фу яхар да, бийсан цхьаккха хӀама бӀаргагуц хьона. Ди даллалца вӀаштӀехьдаргдац-кх из фуд. То есть хӀама бӀаргагургдац хьона яхар да из. Из мо хӀама бӀарга ца гуш долаш дола зама я ер. ХӀара вар лаьца цу фитнаташа. Къаьстта дийша нах ба яхачар дукха фитнат деш зама я ер. Цудухьа лакха волча АллахӀага товжаш, кхайкаш хилар совгӀа, динца къахьегаш хила веза саг, ший дин тоаде гӀерташ, нийсде гӀерташ. Даьллахь, нийсде хьо аз леладеш долаш дола хӀама. Хила йиш яц из, Ӏа хьанехк даь воккхача саго аьннадар сога, укхо аьннадар сога, дехьарчо аьннадар сога яхаш, цох дин даь лелаш. ТӀаккха-м цу тайпара лелаш саг вале, фу хьашт да Даьла Элчан, Даьлера салам-моаршал, Даьла Элча вайтар, лакха волча АллахӀо. Ший суннат дахьаш нийса долаш да. Дала йоах, Даьла Элчано йоах яхаш дале да из дин. Нийса долаш, сахьихь долаш, достоверно долаш хьадисашка хьадена дале. Иштта йоах Абу ХӀурайратас, Даьла Элчангара: «يصبح الرجل مؤمنا». Цу заман чухь уж фитнаташ сов дукха долаш, Ӏуйрийна варгва йоах къонах, бусалба волаш, иман дилла волаш. ХӀана аьлча, из хала заманга хьахайташ да ер. «ويمسي كافرا». Сайрийна варгва йоах кераста волаш. Тахан Ӏуйрийна ваьннавий из, Ӏуйра ламаз деча хана, бусалба волаш, лакха волча АллахӀ цаӀ веш, иман дилла волаш. Амма бакъда сайрийна вахалехь дийна, сов дукха фитнаташ долаш, керастал де цо тарлуш яхар да из. Еза ма йий из дукха долча хьале. ХӀана аьлча, дукха фитнат доаржадаьд укх заман. Тайп-тайпара. Дукха долаш хьал да наха Ӏилма ца хилар. Наха Ӏилма даларе, фитнатах лоралуш вӀаштӀехьдаргдар. Вешта аьннад: «يمسي مؤمنا», сайрийна вахача бусалба волаш, «ويصبح كافرا», Ӏуйрийна ваьнначул тӀехьагӀа кераста хулаш из. Аззал чӀоагӀа кхераме долаш. ТӀаккха йоах Даьла Элчано, Ӏочакхвалаш, Даьлера салам-моаршал хилда: «يبيع دينه بعرض من الدنيا». КӀезига долаш дола, дӀадаргдолаш дола, дохаргдолаш дола, талхаргдолаш дола хӀама дий укх дунен хӀамах, цох ший дин дехка хургва из саг. КӀезига долаш дола хӀама. Ӏаламнаха шин тайпара даьккхад из Ӏарад яхаш дола деший маӀан. Из хьакхоачаш дола хӀама дий цунга из, цо из дин дохка долаш дола кӀезига хӀама. Из дӀадаргда из дийна волаш, из виса-виса, кхоачашденна яхар да из. Е из валавенна дусаргда из хӀама яхар да. Дукха вайна хьазелаш да-кх тахан, дий хьона. Цу дунен тӀехьа баьнна иди, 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 йихера, дий хьона, баьбе дӀабов нах. ВаллахӀи, цунна хам бергбоацаш бола нах, цар дезал бале, е кхыболаш бола нах бале, царна дус из, цо хьадаьккха долаш дола хӀама, къахьийга. Всё, дӀахьоргдац цо из яхар да из, дӀа каша дӀавахачул тӀехьагӀа. ВӀаштӀехьдаргдац цунна из цига использовать де. Эггара дикагӀа цунна делча мерчи доларгда цунна. Эггара дикагӀа долаш ипха делча ипха доларгда цунна. Каша даьккхача каша доаккхаргда цунна, тахан вайцига леладеш чурташ ма дий, 2 метр, 3 метр лакха ӀотӀадоагӀаш. Уж доагӀаргда цунна, кхы совнагӀа хӀама деларгдац цунна. Тахан дунен чухь цо хьадаь долаш дола хӀама хила деза сага. Лакха волча АллахӀа духьал эттача, хӀай веза хинна вола Даьла, хьа духьа ер хӀама даьдар аз, хьа духьа ер хӀама кхоачашдир аз, хьа духьа Даьла наькъа тӀа дӀа а дахийтар аз ер рузкъаш. Нагахьа санна дахийтадале. Иштта хила деза хьал. Цудухьа кӀезига долаш долча хӀамаш Ӏехабеш дола дуне да ер. Нах Ӏехабеш дола дуне. Иштта лакха волча АллахӀо ший дина тӀа соцаергйолаш дола хӀамаех хӀамаш да саг Къуръан дий, лакха волча АллахӀо Ӏодоссадаь долаш дола Къуръан. Цунца цхьана доагӀаш дола Даьла Элчан суннат. Цунна тӀатайжа из хилар. Даим цунна из лорадеш хилар, из леладеш хилар. Цу хӀамано соцаергва, иншааллахӀ, саг бакъ хӀама лохаш хилча, нийсача наькъа тӀа латтара. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀо йоах: «قل نزله روح القدس من ربك بالحق». Ӏа дӀаала, йоах Даьла Элчанга, Даьлера салам-моаршал хилда, Ӏодессад хьона Жабраил малейк Къуръан дахьаш, бакъ долаш дола хӀамаца. Къуръан да цо Ӏоденнар. ХӀана аьлча Даьла Элчано аьннад: «أوتيت القرآن ومثله معه». Со Къуръан доссадаьв, сайга Къуръан дайта лакха волча АллахӀа. Из миссел суннат денна ва со, аьнна. Из бахьан долаш Къуръан хьаийца-ийца, суннат хьа ца эцаш хила мегаргвац саг. Суннат хьаэца дезаш ва из Даьла Элчано, хӀана аьлча из Даьла Элча ва из, Даьлера салам-моаршал хилда, ший суннатаца гӀолла дани из Къуръан вайна хьабелгалдаьр, цун маӀан вайга даьккхар. Иштта хила деза. «ليثبت الذين آمنوا». Иман дилла болаш бола нах нийсача хӀаман тӀа совцабе, чӀоагӀбе. «وهدى», царна цу Къуръан чухь нийсхо йолаш, нийсбалар долаш. ХӀана аьлча Къуръани суннати Ӏа ца эце, кхы дӀаваха дар, моллагӀа дар дин даь саго хьайца нийсвалар хургдац цох. ХӀаравар хургва ший-ший дин долаш, ший-ший тоба йолаш. Соцавергвац из лакха волча АллахӀо нийсача хӀаман тӀа. Иштта да къаман гӀулакх а. Дала, Даьла Элчано яхача хӀаман тӀера уж баьнначул тӀехьагӀа, хӀаравар ший-шийна моттар хьаийцачул тӀехьагӀа, къаман гӀулакх дох, эшалу уж, кераста нах кортабоал царел. «وبشرى للمؤمنين», иштта «للمسلمين», бусалба наха кхаъ болаш цох. Дала царна кхаъ боаккхаш, ялсмаленашца. ХӀана аьлча цар къахьийгачул тӀехьагӀа Даьла дина тӀа, Дала царна ялсмален совгӀаташ луш. Иштта да лакха волча АллахӀо Ӏооттадаь долаш дола доазуш. Лакха волча АллахӀо хьога хьаде аьнна долаш дола хӀамаш Ӏа дитача, бусалба нах Ӏа битача, Даьла дин Ӏа кӀалдитача, лакха волча АллахӀо Хьо дӀаваьккха а ваьккха, кхыдолаш дола, лакха волча АллахӀ дукха везаш, Даьла дин дукха дезаш бола нах хьакхолларгболаш хилар. ХӀана аьлча, тахан бусалба ва со аьнна саг дӀавахара, е иман дилла саг ва со аьнна дӀавахара, кӀалхарвалаш вац из, ше вагӀача метташкара хьал тоаде дезаш ва из, хӀаравар, дин дӀаоттадеш. Иштта хила деза хьал. Лакха волча АллахӀа йоах: «وإن تتولوا», нагахьа санна шо юхадовле, юхадерзе Даьла дина тӀа. Къаьстта моастагӀчул духьал эттача хана да из. Шо юхадовле, «يستبدل قوما غيركم», шо доацаш кхыдолаш дола, кхыболаш бола нах хьакхелла дӀаоттабергба Аз, йоах, шо доадаь, хьакха дӀадаьха. «ثم لا يكونوا أمثالكم», тӀаккха уж шо санна хургбац, йоах. Уж лакха волча АллахӀа хьакхоллаш ба, Даьла дин дӀаоттаде. Тахан йолаш йола зама вайга кхаьчай, вай хьакхеллад лакха волча АллахӀа укх заман, ший дин дӀаоттаде аьнна. Даьла Элчано, Даьла Элчан асхьабаша, цунна тӀехьа баьхка табиӀинаша, атбаӀ табиӀинаша дуккха хьабаьхкаб уж дин лорадеш вай ханага кхаччалца. Хувца ца долийташ, къахьегаш, шоашта Ӏазап дежахьа, шоаш чубехкажахьа. Тахан вайга хьакхаьчача, вай лораде деза дин. Кхоачаш хьаӀомадаь, цӀена долаш. Пайда дац ла, хьанехк даьчо аьннадар, иштта яхаш долаш, цох дин алац. ХӀана аьлча, «ومن ينقلب على عقبيه», юхаваьнна волаш вола саг вий, хувцавенна волаш вола саг, хӀама хийца волаш вола саг. «فلن يضر الله شيئا». Цо лакха волча АллахӀа цхьаккха тайпа зе дергдац цо. Динах из юхаваьннавар аьнна, е кераста нах, бусалба нах вӀашагӀэтта латтача метташка из юхаваьннавар аьнна, лакха волча АллахӀа хӀама толхадергдац цо АллахӀа. «وسيجزي الله الشاكرين». Шукр деш болаш бола нах бий, царна бекхам бергболаш ва АллахӀ диканца, царна ялсмален желарца. Иштта хила деза бусалба наьха хьал, кхераш хила беза уж. Шоай лакха волча АллахӀаца яь йолаш йола чӀоагӀо дин дӀаоттадаь аьнна, из дин дӀаоттадеш. ХӀана аьлча, иман дилла саг ва со ала саго, Дала хьаькъала хӀама дац. ТӀаккха малагӀа дин дӀаэттад, мишта чӀоагӀо ва из дина тӀа? МоллагӀа хӀама хинначул тӀехьагӀа сиха юхаваргва из дина тӀа. ДӀаоттадаь латташ дац из дин. Иштта хила деза бусалба сага хьал. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت». Къовлу сабит яхар малагӀа да из? «لا إله إلا الله» яхаш дола дош да из. Из дӀааьнна тӀа, бусалба хиннав хьо, цунца соцайоах лакха волча АллахӀа бусалба хиларца. ДӀачуваьннав хьо дин чу. Иман дилла болаш бола нах лакха волча АллахӀа иштта совцабу. ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа тӀехьа бакъле беза из дӀааьнначул тӀехьагӀа. Шоаш санна аьннад ховш. Бусалба хиннаб уж. «في الحياة الدنيا», укх дунен чухь, дунен чухь совцабергба уж, «لا إله إلا الله» яхаш дола дешо хьадехаш дола хӀамаш цар кхоачашдеш дале, дин дӀаоттадеш уж бале, цу тӀехьа латташ бале яхар да. Дала гӀо дергда царна, совцабергба уж. «وفي الآخرة», иштта ахарта ден чухьа. Ӏаламнаха шин тайпара дер аьннад, къематдийнахьа совцабергба уж нийсача хӀаман тӀа. Къаьстта дий хьона, уж каша бахачул тӀехьагӀа, царгара бартхаттам эцачул тӀехьагӀа, эцача хана فتنة القبر оал цох. Шоашкара эцаргйолаш экзамен дӀаяла аьттув бергба цар. Хьа Даьла малагӀа ва аьлча, хьа дин малагӀа да аьлча, шоана вайта волча элча малагӀа ва аьлча, из дӀаала ховргда царна цу хана. Уж малагӀаш ба? Цу ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долча деша тӀехьа бакълийнараш ба уж, дин дӀаоттадаьраш ба уж. Уж ба цига бувцараш. ويضل الله الظالمين. Лакха волча АллахӀа зулам деш болаш бола нах, Даьла дина хӀамаш тӀакхувлаш болаш бола нах, АллахӀаца новкъост ветташ болаш бола нах Дала тувлабергба. Царна шоаш бакъ ма мотташ Даьла дина тӀехьа, амма бакъда хьалеладер лакха волча АллахӀа духьал хилар долаш. Иштта хургба уж. ويفعل الله ما يشاء. Лакха волча АллахӀ шийна ловра хьадеш ва. Значит, АллахӀа хьакхелла да вай, шийна ловра хьаде йиш йолаш ва АллахӀ. Ну, вай дац вайна ловра хьаде йиш йолаш. Лакха волча АллахӀ раьза ве везаш да вай. Иштта хьал да вайгара дар. Цудухьа тайп-тайпара къиссаташ даьхкад Даьла Элчан асхьабаша, уж мишта лаьттаб дина тӀа. Царга кхаьча йолаш йола халонаш малагӀаш хиннай. Мел миссел Ӏазап эзад цар дин дӀаоттаде гӀерташ. Аз хьахайташ да ераш хьоадар фу бахьан да аьлча, кӀезига ераш хьоадеш дале а, вайга ха кӀезига яле а, из дин мел миссел хала цар дӀаоттадаьд. Тахан вайна довза а довзаш, цӀена а долаш, тахка-тахка хьадена, хьаийца-ийца леладе мара ца дезаш долаш дола дин цар мел хала дӀаоттадаьд. ХӀана аьлча, уж Къурайш тайпан болаш бола кераста нах, эггара хьалха из даӀват дӀадоладеннача хана Макка, дукха Ӏазап даьд цар Даьла Элчан асхьабашта. Царех ва Ясир ибн Ӏамир ибн Малик яхар. Цун сесаг Сумайя я. Цун воӀ Ӏаммар ва. Цу кхаьннена Ӏазап даьд, эггара хьалха хинна болаш бола, эрсий аьлча, мученикаш ба уж. Цу Макка чухь Къурайш тайпан болаш болча наха царна Ӏазап деш. Сумайя йийнай-кх Абу ДжахӀала. Копьё Ӏетта. Иззал бӀеха саг хиннав из. Уж мо бӀеха нах болаш ба шоана масса заман чухь, Даьла дина духьал болаш. Хьаэца вай Билал. Даьла раьза хилва цунна. Даьла Элчан муаззин хиннав Билал. Цунна Ӏазап даьд Макка чухь кхера тӀабехкаш, базар тӀа. БӀайха болаш бола кхера бий, датташ дийнахьа. Вайна ма харра, дий хьона, Макка чухь, уж Ӏарбий бахаш болча мехкашка вай ховх, мел мисал йӀайха я цига чу, мел мисал чӀоагӀа малх хьежаш ба цига чу. Из кхера тӀатеӀабеш, хьай дина тӀара вала яхаш, из лай волаш вола ма даьд, из эздий воаца ма даьд, тӀатеӀабаьб цар цунна из кхера. Фу аьннад Билала? أحد أحد. ЦаӀ ва АллахӀ. АллахӀ цаӀ ва. Шиъ ва яха дац цо, жӀаргаш да яха дац цо, цар яха шайпара. Из Ӏазап лайнад цо. Из да из الثبات في الدين. Даьла дина тӀа лакха волча АллахӀо соцавар. Из АллахӀаца бакълийна волча сага мара соцалац из. Иштта ва Ясир ибн Ӏамир яхар. Цун сесаг Сумайя. Фу аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, царна Ӏазап деш латтача хана? صبرا يا آل ياسر. Сабар делаш, Ясир цӀагӀара нах. Ясир цӀен тӀара нах. موعدكم الجنة. Шо дерзаш йолаш йола моттиг, шо кхоачаргдолаш йола моттиг ялсмале мара яц шоана, оаш сатохе. ХӀана аьлча, атта ма дарий царна, цу Къурайш тайпан кераста наха хьадехаш долаш дола хӀама цар дӀааьнна аьнна, цар яхача тайпара дӀабахача. Ну, цар из даь дац. Сатехад цар Даьла духьа. Хьаэца вай Ӏабдуллахь бин МасӀуд. Ӏабдуллахь бин МасӀуд вовзаш ва-кх тахан, Даьла Элчан факъихӀ волаш хиннав-кх из. Цо фу даьд? Из лакха волча АллахӀа аяташ, Къуръан аяташ Ӏодоссадаь долаш да. Уж аяташ дийшад цо КаӀбата юххе, Къурайш тайпан аьлий багӀача хана, кераста болаш бола, цига Ӏохайша. Уж аяташ дешаш, хьалгӀайтта-гӀайтта, бата а, керта а, шоашта могаш тайпара хӀамаш етта болабеннаб уж. Соцалуш хиннавац царна из. Уж аяташ дий, лакха волча АллахӀа аяташ Ӏодешаш долаш да. Соцаде могаш хиннадац царна. Иззал беззащитни хиннаб уж, могаш хиннабац уж соцаве. Кхы цунна дӀа Ӏомадоацаш, шоай лергаш-пӀелгаш дехкар цар, йоах, из соца ца луш. Иззал чӀоагӀа хиннав Ӏабдуллахь бин МасӀуд. Ӏабдуллахь бин МасӀуда фу аьннад? Цу дийнахьа миссел, цу хана миссел, дий хьона, ийша хиннабац хьона кераста нах Даьла моастагӀий, соца ца луш Даьла аяташ. Нагахьа санна шоана лой, кхоана а дешаргда аз, иштта аьннад цо. Тоъаргда хьона, аьннад тӀаккха Даьла Элчан асхьабаша. ХӀанз тоъаргда хьона. ДӀахайтад Ӏа, дӀааьннад Ӏа царга. Иштта хиннад цар латтар. Абу Бакр Сиддикъ хьаэцаргья-кх вай, Даьла раьза хилва цунна. Абу Бакр Сиддикъ. Цо фу даьд? КаӀбата гонахьа Ӏохайша багӀача хана Къурайш тайпан болаш бола кераста нах. ДӀатӀаваха царна аьлий хиннаб цу хана багӀаш, من صناديد قريش. ДӀа а ваха, царга, дий хьона, хитӀаб дӀадеш хиннав, обращенеш. Иман дулл шоашта яхаш, бусалба хила шоашта яхаш. Сов чӀоагӀа цар батагӀа йиттача маьчегӀа, мераж мичахьа йоал, бат мичахьа йоал ца ховш, иззал чӀоагӀа ирча ваьккха хиннав Абу Бакр. Сов чӀоагӀа цар йиттача хӀамах. Валареи вахареи юкъе вар из, йоах, хьаваргвий ца ховш. Сов чӀоагӀа цар даьча Ӏазапах. Коча юкъе велла, чувихьав из. Иззал сатехад цо, яхаргда из. Иштта Абу Бакра йоӀ Асмаъ. Цунна фу даьд Даьла моастагӀаша, Абу ДжахӀал юкъе волаш? Даьла Элчанца, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, араваьнна хиннав хӀижрат де аьнна Абу Бакр. Ибн ХӀишама сират дийшачоа хов из. Из араваьлча, из мича ва аьнна хатта аьнна баьхкаб Абу ДжахӀал юкъе волаш Асмаъага, Абу Бакра йоӀага. Хаьттача, Даьлах дув буъ аьннад, сона хац из мича вахав. Из малагӀча оагӀорахьа вахав. Из аьлча, дий хьона, Абу ДжахӀала кулг хьалъайдаьд, хьалъайдаь, батагӀа хӀама техай цо, басилгех. Сов чӀоагӀа цо техача хӀамах гӀалкхий йоаллаш я. Из тӀера дӀаяхар цунна, йоах, цу Асмаъа. ХӀаьта кхерийна юхаяьннаяц из, кхалсаг йолаш а. Цхьа хӀама дӀааьннадац цо цунга. Е Даьла динах юхаяьннаяц из. Иззал чӀоагӀа цо хӀама теха йолаш а. ТӀаккха фу аьннад Абу ДжахӀала шийцара болчаьрга, ший из даьр харцахьа хайначул тӀехьагӀа? ДӀа ма алалаш, аьннад, нахага ма даккхалаш ер, аьнна. ХӀана аьлча наха дувцаргда вай, аьннад, Къурайш тайпан болаш бола аьлий, дий хьона, кхалнаха батагӀа хӀамаш етташ ба яхаш. Эсала хӀама да из. Хьажал, уж Даьла дина моастагӀий мел эсала ба уж, мел сийсаз баьнна ба уж укх дунен чухьа тӀа. Иштта хул цар хӀамаш. Сийсазло тӀакхаьчай царна. Иштта хӀамаш да. Цудухьа хьадоаладе амсалаш, примераш шортта я. Вай хьажачул тӀехьагӀа Ахьмад бин Хьанбала яь йолаш, даь долаш дола Ӏазап мишта хиннад, Ибн Таймията даьр мишта хиннад, имам ШафиӀийчо даьр мишта хиннад Ӏазап. Чубехка-бехка набахте. Иштта хиннад цар хьал. Тайп-тайпара моттигаш я, Саубана дийцача хьадисагахь доагӀа. Даьла раьза хилва Саубана. Цо йоах, Даьла Элчано йоах яхаш, Даьлера салот-салам хилда: «يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة من قصعتها». ДӀа истола тӀа хьатӀакхувдаш хӀама юаш хиларий? Дехьара-сехьара Ӏохайше кусокаш йоаккх цу хӀамах. Из санна шоана умматаш тӀадахкар кхер со, йоах Даьла Элчано, шоана гарга да аьнна. Яхаш, гарга да шоана, хьатӀадоагӀаргда шоана яхар да из Даьла Элчано. Даьлера салот-салам хилда. Кераста наьха мехка бахаш болаш бола кераста нах бий, цар ка етташ бусалба наха. Бусалба нах буц ца буташ. Тахан заман чухь хьазуж латтар да из. Кераста нах ба даггара бусалба наха ка етташ. Царех дакъаш доахаш, цар лаьтташ декъаш, цар хӀамаш дӀакхухьаш, нах боабеш. ТӀаккха فقال قائل, хоаттачо хаьттар йоах: «يا رسول الله, ва Даьла Элча, ومن قلة نحن يومئذ؟ Цу дийнахьа тхо кӀезига да аьнна хургда тхона из?» Тахан хьо хьажачул тӀехьагӀа миллиард чем-то нах ба бусалба нах. Хьахетарга, Ӏа вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, дий хьона, бусалба наьха махка чуваха вахаргвар цхьа кераста саг. Не только чуваха ца вахар. Из бусалба саг кераста наьха мехка дӀа а ваха, цига из бӀаргавайначул тӀехьагӀа цунга хӀама ала бохьаргбар, цунна хӀама дер кхераб, лоравергвар цар из. ХӀанз наоборот да, бусалба нах, дий хьона, кераста саг хьачувеначул тӀехьагӀа цунна хӀама хилар кхераш из лораву. Иштта да хӀанз хьал. «بل أنتم يومئذ كثير», йоах тӀаккха Даьла Элчано. Цу дийнахьа-м шо дукха хургда. Цу заман чухь. Ер зама я из, дукха да вай тахан. Амма бакъда Даьла Элчано йоах: «ولكنكم غثاء كغثاء السيل». ДӀа хи воӀ Ӏохьажа нувхаш йий, уж санна хургда шо, йоах, из мисал ма дозал доацаш. То есть кераста наьха бӀаргашта кӀалха да из уже. Царна мотталуш долаш дола хӀама да из бусалба нахах. Иззал лоархӀаш хургдац шо цу кераста наха яхар да из. Дош ца хеташ шух. ХӀана? Оаш дин дитача, шо къаьстача, шо шоайла вӀашагӀлеташ хилча, хьахулаш дар да из. «ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم». Шугара кхерар, дий, цар дегашка дӀадоаккхаргда, йоах лакха волча АллахӀа. Цу кераста наьха дегашка хьа бусалба нахах кхерар. Кераста нах никогда совцаргбац. Шо шоай дина тӀара даьнна, цар дин хьаийца шо дӀадоладаллалца. То есть цар лелаеш образ жизни шо лелаеш хилаллалца. Яхар да из. ХӀана аьлча: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», аьнна доагӀий, лакха волча АллахӀа яхаш ший сий долча Къуръан чу. Е иудей, е христиан раьза хургвац шоана. Шоай дина тӀара шо даьнна, цар дин оаш хьаэцалца яхар да из. ХӀана аьлча цар леладеш дар дин дац, цар леладеш дар хьайбаш дий, царел мугӀа ба уж. Хьайбаш дергдоацар леладу цар шоайла. Иштта ба уж. «وليقذفن الله في قلوبكم الوهن». ТӀаккха лакха волча АллахӀа кхы санна шун дегашка вахӀан чутоссаргья йоах. Чутессачул тӀехьагӀа кхерам ба из вахӀан яхар. «فقال قائل: يا رسول الله», тӀаккха хоаттачо хаьттар йоах: «Ва Даьла Элча, وما الوهن؟ Из вахӀан яхар фу яхар да из?» Ховш хиннабац уж из дош, из фу яхар да. «قال: حب الدنيا وكراهية الموت». Из дуне сов дукха дезар да, валар гоама хилар да, Даьла Элчано аьннад, Даьлера салот-салам хилда. ХӀана аьлча, дуне дезаш хилча, цу дунен тӀехьа ваьзий, из дуне харжа-харжий, из эггара лакхагӀа йола приоритет хул сага. Духхьал из Ӏалашде гӀерташ, дӀа дикагӀа йола машен тӀа кхагӀа гӀерташ, дикагӀа долаш дола цӀенош де гӀерташ, дикагӀа йола хӀама тӀаювха гӀерташ. Хул саг, цунца цхьан дин Ӏомадар дац цун, е Даьла динца къахьегар дац цун. Дин леладар уже на второй план хул цу мо сага. ХӀана? ХӀана аьлча цо харжар дуне долаш дар. Эггара кхераме да из саг, дий хьона, шийна Дала денна долаш дола рузкъа дий, цунца гордиться деш хилар саг. Мишта? ТӀаювхаш йола маьчеи, кочеи, де ерал ахча деннад аз хьона, ер чӀоагӀа я ер, иштта яхаш наха юкъе зувцаш хилар. Из вообще эсала да бусалба сага. Бусалба саг иштта хила мегаргвац. Даьлах кхераш хила веза бусалба саг. Дуне харжа-харжа хила мегаргвац. Из яхар дац хилбат бахе, дуне дита-дита хила яхар бусалба нахага. Дуне леладе. Но дега чу ма далийта из дуне. Бе далийта из. Дега чу доаллар ислам хила деза, бусалба дин. ДӀаоттадеш долаш дола дин. Иштта. Цудухьа лакха волча АллахӀа ший дина тӀа совцадолда вай. Лакха волча АллахӀа ер Даьла дин дӀаоттадаьчарех долда вай. Эггара хала йолча ханашка. Лакха волча АллахӀа ший иман тӀа совцадолда вай, ший цаӀ вира. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والوعظ والذكر الحكيم. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى. أما بعد. Ва иман дилла вежарий, аз весет ду шуга, эггара хьалха сай, Ӏаьса долаш дола сай дегӀага, Даьлах кхерарца. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀах кхерар да шоана, лакха волча АллахӀа ший дина тӀа соцавар. АллахӀах кхераш вар хул из Даьла дина тӀа соца гӀерташ вар, из дин Ӏомаде гӀерташ вар. Цудухьа аз весет ду шуга. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах, АллахӀах кхерар хьадахьаш дола хьасташ, цо деш дола пайдаш малагӀаш да, цо луш дола сомаш малагӀаш да хьажачул тӀехьагӀа. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах вайга, إن تتقوا الله, нагахьа санна шо АллахӀах кхераш хуле, кхера ма дезар, يجعل لكم فرقانا, дика хӀама, харц хӀама, нийса хӀама, харц хӀама къоастаде кхетам лургба шоана, йоах лакха волча АллахӀа, Ӏилма лургда шоана. Из тахка ховш, из соцаде ховш. ХӀана аьлча во хӀама, ирча хӀама, бӀеха хӀама дӀадаккха ховш хургда шо хьакхийттачул тӀехьагӀа къаманах, наха юкъе. Дика хӀама, нийса хӀама хьаоттаде ховш хургда шо. Дала къахетам бергба шух яхар да из. ويكفر عنكم سيئاتكم, шун къиношта гешт дергда лакха волча АллахӀа. ويغفر لكم, шоана гешт дергда оаш даьча къиношта. ХӀана аьлча оаш даьча къиношта каффарат ма хургда из, оаш леладеш долаш дола хӀамаш. والله ذو الفضل العظيم, хӀана аьлча лакха волча АллахӀ комаьрша ва из, чӀоагӀа комаьршал йолаш ва лакха волча АллахӀ, къахетаме ва. ХӀана аьлча саго дий хьона кӀеззига къахьегаш хилча лакха волча АллахӀа совдоаккх цунна ший къахетамца яхар да из. Цхьаькха аятагахь: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Лакха волча АллахӀах кхера волаш вола саг, моллагӀа хьал тӀа из нийсвенначул тӀехьагӀа, цхьаккха тайпа выход йоацаш, из кӀалвисачул тӀехьагӀа Дала выход лургья цунна. ХьабӀаргабайтаргба лакха волча АллахӀа белгалболаш бола никъ, мишта хьааравала веза цу чура. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ВаллахӀи, цунна ца моттача метте рузкъа гучадоаккхаргда цунна лакха волча АллахӀа. Даьлах кхерар долаш да, хьахулаш дола сомаш да уж, пайдаш да уж. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. Кхалсагах, маӀасагах дика Ӏамал яь волаш вола саг вий моллагӀа а, цо из хьайой, وهو مؤمن, из иман дилла волаш лакха волча АллахӀаца, فلنحيينه حياة طيبة. Оаха дийна венний дийна вергва из, йоах, дика йолаш йола вахарца. То есть цун вахар хоза дергда оаха яхар да из, беркате дергда оаха цун вахар. ЦӀена хургда цун вахар, Даьла дина тӀа из мел волча хана. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Иштта оаха баллане бекхам лургба цунна дикача хӀаманца. То есть ялсмале я из. ما كانوا يعملون, цар леладаь долаш дола хӀамаш бахьанца. ХӀана аьлча, цар леладаь долаш дола хӀамаш да лакха волча АллахӀ раьза вар. Цудухьа саг даим цӀена АллахӀага кхайкаш хила веза из, дуӀа деш хила веза из. Ше соцавергволаш. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха аьннад, из Далла дина тӀа соцавергволаш долча хӀамаех хӀама да саго даим цӀена дуӀа деш хилар, ше соцавар да. ХӀай Веза хинна вола Даьла, соцавелар со хьай нийсача дина тӀа. Из дин аз дӀахьоргдолаш кхоачаш, Даьла Элчано яхача тайпара. Иштта оал оалаш. Хьа йоах из лакха волча АллахӀа: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ادعوني, йоах лакха волча АллахӀа, сога де дуӀа, аз лургда шун дуӀашта жоп. Йоахац хьанехк даьчунга де дуӀа. Йоахац каша тӀа ваха де, йоахац дуӀа. Цо лургдац хьона жоп. Из Ӏа дой, лакха волча АллахӀа новкъост техар хургва хьох. Йиш яц из де. АллахӀа шийга де яхаш хилча, мишта ваха дӀаваха кхычунга дуӀа саго? АллахӀага деза. ХӀана аьлча, ан-НуӀман ибн Башира дийца хьадис да: إن الدعاء هو العبادة. Из дуӀа Ӏибадат да шоана из. Ӏибадат из хилча, Ӏибадат лакха волча АллахӀа мара деш хилац. ХӀана аьлча, вурийтта вай хӀара Даьла денна парз ламазашка Ӏодешаш да ламаз висмал. ДӀаоалаш да-кх вай цу чу: إياك نعبد وإياك نستعين. Хьона мара Ӏибадат дац оаха, хьогара мара гӀо а лахац оаха. Цудухьа Ӏибадат АллахӀа мара де йиш яц из. Из ва из хьакъ долаш вар шийна Ӏибадат де. ХӀана аьлча, цо хьакъ лад вай, цо рузкъа деннад вайна, цо Ӏилма деннад вайна, цо кераста нахагара юкъера хьадаьха хӀалакхулачура бусалба даьд вай, совцадаьд вай ший дина тӀа. Вай совцадаь хилча, иншааллахӀ, цунга кхайкаш хила деза вай. Цо яхар деш хила деза, хӀана АллахӀа совцадаьд вай, бакъдолаш да хӀама хайтад вайна, кхыболчарна юкъера хьакъоастаде. Дукха нах ба тахан бусалба ба яхаш шоаш оал-оалаш, амма бакъда тайп-тайпара къинош хьадеш. Тайп-тайпара, дий хьона, валлахӀи, ца доагӀаш да динца хӀамаш леладеш. Даьлага кхайка везаш, дий хьона, кашашка кхайкаш, каша дӀабаьхка болча нахага кхайкаш. Е нахага кхайкаш, из орцагӀ воагӀаргва сона яхаш. ВоагӀаргвац, АллахӀ воацар хьона орцагӀ воагӀаргвац цхьа саг. Иштта да. Лакха волча АллахӀа тавфикъ лулда вайна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، يا الله. أقول لكم قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.